an letnetsi pawl tla a khimi, a siat lawng an ngah ti vek tla an rak tlok rero si hmang hi. Nan duh len cu kan lo zohter leh ding, an hmu dah lo ding i kha, kha vek kha a lengah a zuarmi len um lo tikah Chin Nginau ram ah nan ra zoh thei hai ti kha letnetsi kan neihmi kha kan lo sawm duh. I, cu lo khalah an ṭha le ṭha lo cu, khi thleng lo hram sehla cu kan duh i, a thlen ngaingai pang a si len cu nan thei ko ding timi kha cu, a hngalmi upa hrekkhat hnenah Hualngo hrinhnam parah ka ṭong lo, a miphun zawng in ka ṭong lo. A hngal tukmi pawl hnen in nan theih duh si len khami pawl a ṭha maw ṭha lo cu nan thei tuk ding ti kha sisehla. Hoi a nge an relh lo vek a le. Hualngo pawl an ṭhana chukpi. Puite in te khoi tawk bik lehlam si ke. Puite lawng si kan duh kannih, Puite lawng. Midang kan ṭul lo. Puite lawng kan ṭul. A lu ba, Puite be ba le. Puite be ba le. Puite be ba le, Puite, Puite. He, rampai, rampai. Puite, Puite. Dawk ding. Puite rampai ti kan fir ka. Thar bik a bang. An vainim te kan hrang ah in rak cing sak ual hi. Ha. Tui bia mi a lo nga dai. Ha.